Sint Marie, Mama Bondie, priye pou nou. Sin Misel, tou bann zanz Bondie, priye pou nou. Sin Zan Batis ek Sin Zozef, priye pou nou, priye pou nou, priye pou nou. Bonzour tou bann frer, tou bann ser, Morisien, Morisienn, disi e dayer. Mersi ankor enn fwa de vinn rezwenn nou dan sa program Enn Sin, Enn Sint pou sak zour. Dan sa program la, nou pou gagn lokazion fer inpe konesans avek bann sin, bann sint ki Legliz propoz nou, invit nou pou selebre sak zour. E osi nou pou demann zot priye pou nou, intersed pou nou fami. Azordi, 16 Zwiye, Legliz invit nou pou selebre Notre-Dame de Mont Carmel. Alor, esey imazinn enn montagn arid, kot ena enn labriz touzour pe bate e ki pe dominn lamer Mediterane. E la nou o 13em siek, e lor sa montagn la an Ter Sint. Esey imazinn enn group bann ermit, bann mwann ermit, ki dan lesilans, dan lapriyer, sou laproteksion d'une femme invisible, enn fam misteryez, me pwisant. E zot kone kisannla sa? Se Lavierz Marie. Alor, listwar Notre-Dame de Mont Carmel, li anrasine dan enn doub realite. Dabor, enn realite biblik, avek leprofet Eli o Mont Carmel, ki ti afront bann fo profet pou rapel zot, pou rapel lepep de Die, ki ena enn vre Bondie, e la li afront bann profet pou demontre sa, demontre lapwisans di Die la. Epi, li anrasine dan enn kontex istorik, setadir avek bann ermit ki, o 12em siek, finn instal zot lor sa montagn la. Inspire par Eli, zot konsakre zot lavi a la kontanplasion. Alor, nou som a lepok bann krwaze. Later Sint, li instab, li traverse par bann konfli ant mizilman e kretien. Lord de Karmel, ya bann Karmelit, zot ne dan sa kontex de priyer e de tansion. E Marie pou vinn zot model de kontanplasion e de disponibilite. Alor, enn zour an 1251, dan enn ti vilaz Dangleter, ena enn om, enn om pie, enn mwann, ki apel Simon Stock. Li ape priye instaman, intanseman a Marie pou sov so lord ki menase, menase par bann konfli intern osi. Alor, sa boug la, profondeman devoue, me li desire par laper. So lord ki li finn kree, bann Karmelitin, zot transplante an Erop, me zot mal akeyi. Zot fer fas bann ostilite, bann reze, bann mefians. Alor Simon, Simon Stock, li siperyer zeneral so kongregasion Karmelitin, e li pe santi, kouma dir, enn pwa so esek lor li. Enn lanwit, li anferm li dan lapriyer, e li ape priye, li ape plere, e li ape sipliy Lavierz Marie pou intersede. Dan sa moman de vilnerabilite la, de febles la, de per, de tansion, de desirir intern ki li ape viv, Lavierz aparet. Li ena dan so lame enn skapiler brin, maron, e li dir li, "Ala lesign mo lalians. Ninport kisannla ki pou mor, ki pou ena sa skapiler la lor li, li pou sove." Alor, zot tou ki ena bann skapiler maron, skapiler de Mont Carmel, zot pou trouve ki finn ekrir lor la, "Voici le signe de mon alliance, quiconque mourra portant ce scapulaire sera sauvé." Alor, se enn ti linz sinp, me ris de sans. Li sinboliz sa prezans maternel de Marie. Li sinboliz laproteksion konstant de Marie. Atraver sa akt, li reponn non selman a enn om ki desire, ki per, ki pe plore lor so kongregasion ki napa pe avanse, Me atraver sa akt la, li ape vinn an ed a tou lakominote kretienn an detres. Sa sinp morso tisi ki, koumadir, nou met dan nou likou kom enn skapiler la, sa skapiler la, se enn armir spiritiel. E Notre-Dame du Mont Carmel, Lavierz Mari, se enn mama atantif pou tou seki pe rod so sipor, pe rod so proteksion, pe rod enn refiz dan li. Lord di Karmel, inspire par Lavierz, alor finn vinn enn lie de silans, de kontanplasion, me osi dapostola diskre, de mision diskre. Bann sin ki finn emerze de sa lord la, nou konn Sint Terez Davila, nou konn Sin Zan de Lakrwa, nou konn Sint Terez de Lizie. Zot tou, dan enn sans, zot finn pwiz zot lamour profon de Die dan sa lekol marial. E zot finn pwiz sa lamour de Die la profon pou zot mem, e sirtou pou bann zam, pou bann dimoun pou ki zot pe priye. Me sa semin la, li fer de sakrifis. Viv pou Bondie dan lesilans, se renonse o bri dimond. Si koumadir nou enn karmelit, se parfwa nou bizin exile. E parfwa nou mal konpran. Dimoun pa konpran nou. Parfwa nou bizin port lasoufrans dezot dan lapriyer kase. Kan nou trouv bann karmelit pe priye dan bann ter, zot pe sarye soufrans tou lakominote di pep de Die dan zot, dan lesilans, dan lakontanplasion, dan lapriyer. Sa semin la, kouma mo dir, li enn semin de sakrifis, me Mari, Renn di Karmel, pe gid tou seki pe pran sa semin la. Li ape gid, li ape proteze, li ape kondir tou bann ki finn dir wi, e ki dan lesilans, dan lafidelite de zot leker, zot pe ratas zot avek Die, zot pe ratas zot lam avek Bondie, e zot pe intersed an silans, an kontanplasion pou tou sa mond ki brize, ki blese. Dan sa mond azite, briyan e kot tou pe akselere, tou pe al vit, tou pe degaze, Notre-Dame du Mont Carmel ramenn nou a lesansiel, setadir le silans interyer. Ekout lavwa Bondie alinteryer nou leker, ki vinn dan silans nou leker pou koz avek nou. Li invit nou a lafidelite, a lafidelite a sa Bondie ki zame finn abandonn nou la. Li invit nou a enn lapriyer, lapriyer ki transform nou, ki transform nou fami, ki transform nou kominote, ki transform lemond. Lavierz, li pros de sakenn de nou. Li pros de tou seki la, an se moman, pe ekout mwa, zot blese dan zot lavi. Li pros kot tou bann ki pe ekout mwa zordi, santi zot dekouraze. Li pros de tou seki pe anvi, zot inn santi zot inn res tro lwin ek sa Bondie la, zot anvi retourn ver sa Bondie la. Me zot pa kone kot pou koumanse. Alor Lavierz, Notre-Dame de Mont Carmel, li tou pros de zot. Li dir nou azordi, met sa skapiler la, sarye sa skapiler la. Non pa koumadir enn tabiz, me koumadir enn langazman. Tabiz, pou bann ki pa konpran, hein, dir sarye sa skapiler la, non pa koumadir enn amilet, hein, me koumadir enn langazman. Li pe dir koumsa, viv avek mwa, mars avek mo garson. Donk, kan nou trouv dimoun port skapiler dan zot likou, nou kone ki sa bann dimoun la, zot inn pran enn langazman pou mars, pou viv avek Mari e so zanfan, e so garson Zezi. Sa bann parol la invit nou pou fer konfians, pa bizin per, mo la, mo pe kouver twa avek mo manto. Parey kouma li ti dir avek Simon Stock, ki ti pe viv dan so laper. Alor li ape dir nou, pa bizin per, mo la avek twa, mo pe mars avek twa ansam avek mo garson, mo pe kouver twa avek mo manto. Se enn mama tandr, me enn fam ki tir nou ver lao, ki pe ris nou pe amenn nou ver lesiel, ki pe ris nou pe amenn nou ver leker so garson. Alor anou priye. Notre-Dame du Mont Carmel, twa ki finn gid bann ermit dan lasolitid, twa ki finn donn skapiler kom enn gaz, kom enn garanti le sali, vinn azordi nou proteksion, nou refiz, nou lalimier. Aprann nou ki manier pou ekout to Garson Zezi Kri. Aprann nou ki manier pou mars deryer li, avek li e an li dan lafwa. Aprann nou ki manier pou kontan nou prosin, kontan Bondie, kontan tomem, dan lesilans, dan lapriyer. E aprann nou pou gard touzour lesperans, mem kan napena okenn sign desperans. Aprann nou a espere kont tout esperans. Kouver nou ek to manto. Protez nou nam de tout detres. Kondir nou ver lamontagn sint ki depi Izai finn proklame e kot Lekris finn monte pe al ver lesiel. Kondir nou ver la pou nou kapav asiz dan le banke di rwayom avek twa, avek tou bann sin, me avek to Garson an partikilie. Kondir nou ver sa montagn kot Bondie pou revel nou so vizaz, so souf leze de so Lespri, parey kouma li ti fer avek leprofet Eli. Notre-Dame du Mont Carmel, protez nou, priye pou nou e pou nou fami. Amen. Ki Bondie beni zot ek tou zot bann pros. Ki so Lespri abit touzour dan zot. Ki li protez zot partou ek touzour. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen et à demain. Saint André ek Saint Matthieu, priye pou nou. Saint Jean, Saint Marc ek Saint Luc, priye pou nou, priye pou nou, priye pou nou. Sainte Marie Madeleine ek Saint Étienne, priye pou nou. Saint Ignace ek Saint Laurent,